Hikmah Isra Mi'raj oleh Ustaz Lukman, S.Pd. Perlu kita ketahui bersama, beliau adalah Imam Masjid Al-Falah Arasi Pinrang. Kepada Ustaz dipersilakan dengan hormat. Astagfirullah, Rabbal baraya, astagfirullah, minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa amalan maqbula. Jam 3.15, otomatis. Jam 3. Oh, iya, betul. 25. Bismillahirrahmanirrahim. Yang saya hormati, yang saya muliakan alena tomatoatta, tomalebbita, Bapak Kepala Desa Bulu Cenrana, bersama dengan para pejabat desa yang hadir, Ketua BPD, Pak Dusun yang hadir, tokoh agama, tokoh masyarakat, yang sangat istimewa adalah Pak Imam Masjid, Masjid Al-Manar, iya, bersama dengan para hafiznya, Masya Allah. Yang kami hormati, yang kami muliakan tokoh perempuan, ketua-ketua majelis taklim dari beberapa desa yang hadir. Mudah-mudahan, insya Allah, kehadiran kita di tempat ini, iya sewe Bapak Ibu, mencaji tudang-tudatta napabarakka Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Mohon maaf Bapak Ibu, saya tidak bisa sebutkan ki namata siddi per siddi. Nasaba iya ko melo i teppu maneng asatta Ibu Puang. Nabicika onnang alena panitia makkeda, "Ustaz, jam 3 lewat 15 menit mangaji ni radio e." Akkeda ka de toji umetta tia ko maccerama ka. Balik 20 menit, insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah. Amma ba'd. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumil qiyamah as-salah. Fa in saluhat saluhat sairu amali, fa in fasadat fasadat sairu amali. Sadaqallahul adzim. Wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Wa nahnu ala dzalika minas salihin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil. Mari kita awali perjumpaan kita pada hari ini, pada siang hari ini. Yang pertama, dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, melafazkan zikir subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Mari kita mulai. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Wallahu akbar. Tabe ibagiwi, makkunrai jolo, monripi bapak e tabe. Oi, Bu. Oi, Bu. Dimulai dari perempuan dulu, magguru memang ni bapak e. Appraktek-praktek memang ni. Ya, Ibu, tabe dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tabe, tabe. Aja na jolo tamaciona. De' namatanra sedding, mega jettu cakkaru di monri. Tabe, tabe, itu pakai ulangi jolo. Ibu, tabe. Subhan. Ya. Sekali lagi. Masya Allah, kalau nilainya 90. Tabe, urane misi, tabe, tabe. Jangan mempermalukan jenis kelamin Bapak, tabe. Iye. Subhan. Sekali lagi. Subhanallah. Masya Allah, nilainya 99. Makkeda makkunrai pai. Angurana je maccarama e. Coba na Ustaz Ramla maccarama, pasti di 99, uranewe 90. Masya Allah. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu? Ya. Man qala subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Satu kali mengucapkan kalimat ini, tabe. Aja tapandang enteng ya, rakkade. Aja tapandang entengi. Makkedai Nabitta, satu kali mengucapkan kalimat ini, mi'ata alfun hasanah. Allah menulis 100.000 kebaikan, Allah menulis 100 appaleng lalengi Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Bukan cuman pahala yang Allah berikan, bukan cuman pahala yang Allah janjikan. Tania makkeda appalang mi nalengi Puang Allah Ta'ala. Wa maha anhu mi'ata alfun sayyi'at. Satu kali mengucapkan kalimat ini, 100.000 dosa napalollo iya rakkade. Masya Allah. Abu, 100.000 dosa napalollo iya rakkade. Masya Allah. Bahkan apa kata Rasulullah, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, barang siapa di antara umatku, kata Rasulullah, menuju ke tempat tidurnya. Ya, tabe, matu kawanni, meloni matinro, jangan lupa mengucapkan kalimat ini. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Tinroni. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sekalipun sebanyak bui dosanya yang ada di lautan, yaddampengi tu yokko Puang Allah Ta'ala dosana. Masya Allah. Jadi amalkan ki ini, Bapak, Ibu. Oh, Besti. Oh, Besti. De'ga tu je Besti ko. Tadi, apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Barang siapa di antara umatku menuju tempat tidurnya, lalu kemudian sebelum dia tidur, dia menyempatkan, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Sekalipun namu pada eganna busana dosata, naddampengi tu Puang Allah Ta'ala. Iya jancinna Puang Allah Ta'ala iya. Iya. Iyaro ko Puang Allah Ta'ala majjanci tabe, tania janci caleg. Iya. De tu caleg, oke. Ya apa tu jancinna caleg, bisa iya, bisa tidak. Ya apa ko Puang Allah Ta'ala majjanci hakul yakin. Iya, tabe. Bahkan apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Aisyah, oh, Aisyah. Nabitta inobbi bainena. Ya Humaira, ya Aish. Jadi itu Nabitta ya ko nobbi bainena, Bapak, tabe, selalu dengan panggilan mesra. Oh, Pak. Oh, Pak. Ai, itu dia matinro, Pak. Oh, Pak. Tabe, jadi memang iya waktu ewe, waktu tinroi, tabe. Waktu nyaman-nyamanna tinroi, apalagi bosi-bosi. Jadi tabe iyaro melo matinro, matinro muki ha. Ya, jadi mereka. Namu pura pita maccarama ni taddu makai tabe. Tapaccingi masigi e. Iya, tabe, tabe. Waktu tinroi, maringkalinga nasihat agama. Niatna melo ilo maringkalinga hikmah Isra Mi'raj. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, appalanna tudang-tudanna ummakku iyatu, nappa tudang-tudanna iya. Appalanna tudang-tudanna ummakku iyatu, pada appalanna iyako massempajang sunna 1000 rakaanna. Alhamdulillah. Masya Allah. Tudang-tudattami bawa, Bapak Ibu. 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 Ya, ayo teman-teman. Tudang-tudattami bawang iya sewe, makkedai Nabitta, appalanna tudang-tudatta pada yakko massempajang sunna ki 1000 rakaanna. Insya Allah. Purana ki massempajang sunna 1000 rakaanna. Hei, arua lagi rakaang. Hei, siabbuki paccappui. Micawe situ, micawe si. Tanggal 10 uleng 3, insya Allah. Asal pura mattoddo tau e. To maccurita ramalassi. Apa iyaro makkokkoe, depa nangka dicurita ramalangnge. Attoddokengnge. Naseng, "He, siagani ko caleg loi bolamu?" Engka nagampo iko meruntu. Ibu, saya hanya sampaikan ki tabe majelis taklim. Mohon maaf tabe majelis taklim. Iya ku iya tabe. Aja na to mattoddo gara-gara makkui mi. Tabe. Ibu. Jangan sampai mattoddo ki gara-gara makkui mi aja. Menderita ki 5 taung. Iya. Magi, tabe. Iya ko menre na pura ki nale dui. Iya ko engka masalata. Tapi tania, de na kejadian oke. Saliwemmi. Iya ko menre i gara-gara dui na pura tattoddo tabe. Loki gare pudang. Kada, "Assalamualaikum." "Salam." "Anu jero nak, kejero lalangnge kasiwa dikapang pakanjaki." Oh, kenrona sa, lalang itu tama Bulu Cenrana. Wa dikapang pudang pamarenta. Sisenna mabbokoki. Nabillikangngi mata makkedang ke male. Purana ko aja. Kana dui walekko, tapi tabe. Iya ko engka tau tattoddo na menre na de tale duina, namu tette 3 lo toki teddui. Namu tette 2 tanga benni lo toki teddui. Assalamualaikum. Nigaro iya je. Niga ko, iya je biasa toddo ku de to gaga dui tuale. Mage engka masalahku. Oh iya iya iya. Pole kenroki, pole kaje desa Bulu Cenrana. Oh iya, tamaki, tamaki, tamaki. Itu, itu, itu. Ibu. Jangan menusuk, mencoblos yang ada uangnya aja. Iya ko 200 sebbu i, siaga mi menne tabalanca. Ko tale de tona sogiriki de. Iya. Jangan pilih, tapi pilih sesuai dengan hati nurani kita. Ya, ko engka keluargata maju, keluargata tatoddo aja to sisala-sala gara-gara toddo kami. Ittata na mabbali bola mappulo taunni. Wih, gara-gara iya mi attoddokangnge melo pasisala-sala kita be. Aja. Iya, ini pesan moral ini. Iya. Ini amanah dari Bawaslu, ini amanah dari KPU Makarestas, tabe iya ko maccaramaki, tabe millau tulung attasinggung iro mani politik, jangan sampai di kepalanya masyarakat sekarang itu iya pada melo mattoddo iya ko dui. Padahal sudah jelas undang-undangnya nomor 7 tahun 2017. Dipenjara 3 tahun, didenda 36 juta rupiah. Ko iruntuki. De toje na iruntuki, Ustaz, makkali-kali cubbuki. Ibu. Bersiap untuk tidak menerima uang caleg? Bersedia untuk tidak menerima uang caleg? Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau jadi saksinya, ya Allah. Eh, Puang, idi sabbinna, Puang. Hari ini, ya Allah, seluruh majelis taklim yang ada di Bulu Cenrana yang hadir di Masjid Al-Manar ini berjanji untuk tidak menerima uang caleg, ya Allah. Engkau saksinya, ya Allah. Engkau saksinya, ya Allah. Iya ko engka lesse pole ko jancinna, Puang, illau doangengngi, bottingi lakkainna, Puang. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal. Pura maneng itu majjanci. Puang Allah Ta'ala, Allah Ta'ala mancaji sabbi esse. Di, apa kata Rasulullah, barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, niatna meloi lo maringkalinga nasihat agama, itu tadi yang saya sampaikan. Pahalanya seperti orang melaksanakan puasa sunnah 1000 rakaat. Yang kedua, apa kata Rasulullah? Semua yang kita lewati tadi itu, sininna iya tuonna talallo iya, Bapak Ibu, kessie, batu-batue, daung-daungnge, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' nasalaiki sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saksi inilah yang akan menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko engkaki macilaka nattamaki ri neraka paccallana Puang Allah Ta'ala, iya nasabbitta iya essoewe mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Baik. Apa kata Rasulullah ri wettu naobbi'na benena Nabitta? Ya Humaira. Tangkalingi, Bapak. Iyaro Nabitta iya ko naobbi bainena selalu panggilan mesra. Iya. Iyaro Nabitta de' nengka namakassara loko ri bainena. De' nengka naobbi bainena dengan panggilannya, dengan namanya sendiri. De' nengka naobbi. Iya. Kalau Pak Desa, aga tobbikeng Ibu, Pak De', tapi po? Aga tobbikeng, Po? Iya. Itu aja lo, Bang. Aga tobbikeng. Oh, engka pale, Bu, De'? Makkoto panitia, aga tobbikengngi Ibu e? Pak Haji, aga tobbikengngi Ibu e? Oh, mamanya. Tadi istri panggil sayang. Ini adalah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya, salompena Nabitta. Bahkan ternyata pahala terbesarnya laki-laki, iya, tabe, engka tu appalang maloppo okko ilalang polata. Apa itu? Salah satunya adalah memanggil sayang istri. Weh! Tabe, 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 tabe. Degaga, degaga kasi asenna bainena talengngi, tabe. Mulai hari ini, Bapak, tabe. Ternyata barang siapa suami yang memanggil sayang istrinya, itu adalah sumber pahala terbesar dalam rumah tangga kita. Na matellenna aja tu kasi makkunrai, Pak, ya, ko tobbi sayang matellenna. De'ga nakua, Ibu? Oh, Ibu. De'ga nakua? Ih, tangkalinga itu, Pak. Idi tommi tu kasi carebeangi. Ih, tabe, tabe, tabe. Ternyata sumber pahalanya laki-laki itu adalah ketika dia memanggil sayang istrinya. Yang selanjutnya, tabe, sumber pahalanya laki-laki adalah ketika dia selalu memuji istrinya. Mabbaju cellai, "Weh, sayang, wih, kanja pa bajummu." Mabbaju bolongi, "Sayang, wih, kanja pa bajummu." Mabbaju pute, "Wih, sayang, uh." De' nengka makkada maja. Ternyata ini adalah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, Pak. Oh, Pak. Tapojiwi materru kasi makkunrai, tapojiwi. Matellenna je tu kasi makkunrai ko tapoji, Pak. Namu pekkogi reppana tu makkunrai, tabe, tabe. Namu pekkogi reppana makkunrai, namu agi tasuroangngi, iya ko tapoji-poji moi jolo, tasayang-sayang moi jolo, nappa tasuro, tettai najama. De'ga nakua, Ibu? Eh, Bu? Ayo jujur bawanni, de'ga nakua. Tapi coba gare, tagarra-garra iye. Eh, ala kaya lalu ikut eh. Sekarang ikut lah. Beuh. Mana baliki, Pak? Iye. Newaki makkunrai, wei. Iya, golonganna amma-amma e makkokena liwat to ri betta'na je. Iya. Jadi tabe, apa kata Rasulullah? Ais, ya Humairah, sebelum engkau tidur, ya istriku, wahai Istriku tercinta, jangan engkau tidur sebelum melaksanakan haji dan umrah." Makkedai Nabitta, makkedai Aisyah, "Yulle ga pale ya Rasulullah? Nacakkaruddunni je." Apa naseng Nabitta? "Sebelum engkau tidur, ya Humairah, sebutlah subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar." Apa kata Rasulullah? Pahalanya orang yang menyebutkan ini sebelum dia tidur seperti orang yang melaksanakan haji dan, Masya Allah. Oh, Ibu. Pole maneng ni Mekah? Pole ni? Lo laloki Mekah, Besti? Iya, loki Mekah. Ustaz, iya tu loi Mekah, Ustaz, doi maega, Pak, de. Iya tu tau loi Mekah, tabe, tau yobbi e ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko nobbi ni Puang Allah Ta'ala, pasti dimampukan oleh Allah. Bagaimana caranya, Ustaz, untuk menghadirkan panggilan itu? Napaguru kita panritata. Setiap engka tajama, setiap ada yang kita kerjakan, millauki okko Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Eh, Puang, tapabbarakkai kasi iye jama-jamakku, eh, aja muale kasi nyawaku, aja muale taro-taromu, Puang, sebelum mulejjai tanah harammu Madinah, makkotoparo Makkatul Mukarramah." Iye, de. Ayo. Sebelum engka tajama, millau doang okko Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Eh, Puang, tapabbarakkai kasi iye jama-jamakku, eh. Aja kasi muale taro-taroku, Puang, sebelum mulejjai tanah harammu Madinah, makkotoparo Makkatul Mukarramah." Insya Allah. Iyene salah satu paddoangengnge, engka lalenna nobbiki Puang Allah Ta'ala lo Makkah, dimampukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tania to megai dina menre Makkah. Maka ega tau pole Makkah, degaga dina. Apa nangka, Ustaz? Iwajakengngi. Iya. Mega kapang oke? Iya. Jadi tania to mega dina. Iya, ko meloki maccarita to mega dina, tabe engka ro bali bolaku, Bapak e. Oh, Pak. Oh, Pak. Ayo, Bu. Karo bali bolaku e, maka ega dina. Tellu tingka bolana, Ibu, Bapak. Maka ega otona de nalo Mekka lettu makkokkoe. Maga, Ustaz? Cina. Wah, de memang nalo Mekka itu, Ustaz. Tangassoi jadi waktu tinro jadi. Ternyata orang yang dipanggil oleh Allah adalah orang yang dimampukan oleh Allah. Itulah sehingga ya ko loki Mekka, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak. Apa artinya? Eh, Puang, saya sudah hadir datang memenuhi panggilanmu. Artinya, nobbi memang toki Puang Allah Ta'ala. Jadi tabe. Iya to tolle Mekka to yobbi mi ko Puang Allah Ta'ala. Ko de nobbi ki Puang Allah Ta'ala, tabe. Tidak bakalan ke tanah suci naseng to panritata. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Jadi tabe, aja tacarebeangiwi iya arakkadaiwe, subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah. Tapala manengngi, amalkan, amalkan, amalkan dalam kehidupan kita. Iya. Makkoniro kapang, Bapak di? Iya. Apa? Tambahi, Pak. Oh, Ibu. Kira-kira tabe meloka makkutana. Meloka makkutana. Kegai tapoji? Maponcoe ga tapi tama manengngi daripada malampe'na tama setengahmi? Tabe, Bu, ya? Kegai tapoji? Oh, Ibu. Kegai tapoji, maponcoe ga tapi tama manengngi daripada malampe'na tama setengahmi? Malampe'na tama. Ceramai, aja ki sembarang, tapi kiri ki ceramai. Oh, maponcoe tapi tama manengngi. Eh, pappisauni pale. Cukup kami anu, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Tapi amalkan dalam kehidupan kita istiqamah. Insya Allah. Iya, maponco. Tapala manenni. De'na namawa tapala. Naseng aku jero napudakki onnang ustaz, woi, wallupaiwi. Ya, poi de tallupaiwi nasaba magi, biccu mopi tapalani. Ternyata keistimewaannya, fadilahnya luar biasa. Iya. Jadi, pappisoni. Berarti malampe e. Oh iya. Ini sih, malampe e sih. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tottamana pengajianna. Iya. Nasaba iyaro onna nappai pembukaanna. Magai? Ade pa je singgung Isra Mi'raj. Iya, tapi. Nappa ole-ole walekki, iya. Iya, jadi engka ole-ole pertama walekki, insya Allah terakhir engka. Narampe Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran malebbina, ije ko mabbicara Isra Mi'raj, tau, wai, tammani, sarjana ni. Apalagi majelis taklim, masya Allah. Akkasiagani lo, anre beppa. Tapi majelis taklim kurasa, wai, untuk bulan Rajab ini, tammani, sarjana ni je, tania ni je, profesor ni. Ya, ko meloki mabbicara Isra Mi'raj, makkada iyaro Nabitta diperjalankan oleh Allah Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, tapala mateni. Iya. Rasulullah diperjalankan oleh Allah. Yang dimaksud dengan Isra itu adalah mallalempenni. Jadi, aku engka tau mallalempenni okko tu, Isra itu. Jadi, ko jokka wenni ki nangka tamakkutana, melo sekalo kan rorina, Isra. Berjalan di waktu malam, itulah Isra. Iya. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperjalankan oleh Allah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, Palestina. Nah, dari Masjidil Aqsa naik ke Sidratul Muntaha, itulah yang dimaksud dengan Mi'raj. Jadi, tapala mate ni, tallupai ni. Iya. Sebelum ke Sidratul Muntaha, sebelum lona terima sempajangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di langit pertama bertemu dengan Nabi, di langit kedua bertemu dengan Nabi Isa. Ayo, Bu. Di langit pertama bertemu dengan Nabi Adam. Langit kedua bertemu dengan Nabi. Di langit ketiga bertemu dengan Nabi. Langit kedua Isa, langit ketiga Nabi kaminang magarattae, Nabi Yusuf. Purani ga taita garattana Nabi Yusuf? Makkitallo yolo ni. Magai. Kadepa je nangka taitai. Nabi yang tergagah, tapi magaratta Nabi Yusuf, liweppi garattana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di langit keempat bertemu dengan Nabi De kan jenang kena jelaskan kolok mami raja je. Malilu mi, Ustaz, mai galak de jama-jama ngoko boleh? Oh iya, wajar. Di langit pertama bertemu dengan Nabi Adam. Tengarang-ngarang, Ibu. Di langit kedua bertemu dengan Nabi Isa. Di langit ketiga bertemu dengan Yusuf. Di langit keempat bertemu dengan Nabi Idris alaihi salam. Di langit kelima bertemu dengan Nabi Harun. Di langit keenam bertemu dengan Nabi Musa. Di langit ketujuh bertemu dengan langit, oh, no semana koe. Nabi Ibrahim alaihi salam. Iya nih. Iya mi parellu. Iya. Setelah itu naik ke Sidratul Muntaha. Setelah itu naik lagi ke arasnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Singkani nasaba ai tamma manenni. Aga napoleang Nabitta? Sempajang lima waktu. Satu-satunya ibadah tabe. Hajjie, Jibril bawai. Puasae, syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Nabi Jibril malaikae bawai. Sakke'e, iya manenna pakkasiwiangnge, siddimi bawang alena Nabitta sendiri lo jempui. Agero? Sempajang. Iyanae melo parengngerangi ke sempajangnge. Aja tacarebeangiwi sempajangnge. Aja. Maga manaro bennengngi de'na siruntu Nabitta Nabi Musa. Langsung inno. De'na leppang okko. Apa leppangi okko langit ketujuh siruntu Nabi Ibrahim. Iya. Di langit keenam, no si, singkani, siruntu si Nabi Musa. Nabi Musa makanja, makkutanai, aga naseng Nabi Musa? Muhammad, aga mupoleang? Naseng sempajang je siaga? 50. 50 aga? 50 wettu siesso siwenni. Aga naseng Nabi Musa, "Eh, Muhammad, Muhammad, lisuko. Illau yoko Puang Allah Ta'ala makkada wai, de'ga nawedding ikurangi. Ummakku lagi maloppo, malampe umuru'na, de' nulle jama ko 50. Apalagi ummakmu, alena to nabiccu kuttu. Pasti de' nulle jamai." Terjawab makkokkoe. Ajanna 50, lima lagi. Iya tu lagi limai Muhammad, menreko. Losiko millaui. Dua na. Hi. Nasaba iya tu lagi limae, maka itu ummakmu de' najamai matu itu. Terjawab ni makkokkoe. De'ga napa, Pak? Tabe, tabe, tabe. Lima lagi wettu siesso siwenni. Namaka ega tau naseng, ais. Jama-jama aga iyatu sempajang. Ih, Masya Allah. Tabe, tabe, tabe. Aja tacarebeangi sempajang. Aja tacarebeangi. Maka naseng Puang Allah Ta'ala, barang siapa yang memelihara salatnya di dunia, saya yang akan memelihara hidupnya di dunia sampai di akhirat. Aja tacarebeangi sempajang. Ustaz, melo kaja kasia massempajang, Ustaz, tapi de'pa wapalai baca-bacana. Tabe, tabe. Ternyata itu sempajangnge lima mi parellu okko tu. Ayo, Bu. Lima mi. Yang pertama takbiratul ihram, Allahu. Yang kedua membaca surah. Yang ketiga bersyahadat. Yang keempat bersolat. Yang kelima mabbarasallang lo atau lo kiri sunnami. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, alhamdulillahi katsira. Iya ko de' tapalai sunnami. Langsung naki bacai. Al-Fatihah. Tania Al-Fatihah, alhamdulillah. Ustaz, de' wapalai Al-Fatihah. Alhamdulillah. Pada-pada moi tu, silampe-lampe moi. Waladdallin. Amin. De' sigaga pangumpu tapala kullu-kullu, de' namariga. Sunnami. Langsung naki roko. Bangkit dari roko wajib, baca-bacana sunnami. Sujud wajib, baca-bacana sunnami. Tabe, tabe, tabe. Jadi, ko engka tau massempajang naseng alena, na de' naroko, de' nasuju, pattareka sala itu. Nasaba magi, roko, suju, wajib dalam solat, baca-bacana ni sunnah. Jadi ko ruang rakammi, langsung naki masyahada. At-tahiyatul mubarakatu salawatu, de' tapalai. De' namariga. Sunnami. Itu, itu, itu. Langsung naki masyahada, asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Muhammadan. Ustaz, de' to je wapalai syahada e. Mate bawang nako. Amu syahada de' to wapalai. Ko pura naki masyahada, langsung naki massalawa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Meloki pakekangi Sayyidina, de' namariga. De' tapakekangi, de' cocok mato. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Aja sina to sisala-salaki gara-gara Sayyidina mi. Magai, loki pudangngi. Salawat pokko iko mupake, neraka itu ketawang. Tabe, tabe, de' namariga. Makkutana sahabat, "Ya Rasulullah, magi alebbirenna salawa'ta pake Sayyidina sibawa dengan Sayyidina na?" Aga naseng Nabitta, "Pada-pada moi mbo alebbirenna ko ri sesena Puang Allah Ta'ala. Aja mappangewangi." Itu, itu, itu. Ustaz, engka ga salawat mapponco-poncona iyaro, Ustaz? Engka. Allahumma salli ala Muhammad, sisenna, aja natapakkolingi. Cocok. Ustaz, engka ga salawat mapponco-poncona iyaro? Engka. Sallu ala nabi, iyanaro tapau. Engka mopa ga mapponco'na iyaro, Ustaz? Engka. Sallallahu alaihi wasallam. Engka mopa kira-kira mapponco'pa na iyaro, Ustaz? Engka mopa. Kuttu. Teppu bawang asenna Nabitta Muhammad. Tabe. Muhammad, "Assalamualaikum warahmatullah." Luppani. Lo kiri, sunnani. Jadi ko makkadaki mareppaka ko galungnge, mareppaka ko kantore, mareppaka ko onro ajamakku, aga reppaiki na tinampa ladde mi tu tajamae. Allahu Akbar. Amin. Allah, Allah. Asyhadu an la ilaha Muhammad. Assalamualaikum. Ustaz, de memang toje wapala iya tu na baca-bacana tu, manenna tu mupoi na de kussengi. Tabe, iya ko de gaga sikolata, de sisa gaga teppu, la kunru. Tapi ko de pale tessengi tapala iya baca-baca onnang yang wajib ini, lo bawang naki mabbarajama okko masigi. Lo bawang naki mabbarajama. Iya tu kanja'na mabbarajama okko masigi. Jadi tabe, namu de gaga tapala, de gaga baca-baca. Maccio bawang ko ke imangnge. Iya ko kampa ni imangnge, kampa toni monri. Allahu Akbar. Pokokna, agi-agi najama imangnge. Asal kampa imangnge, kampa toni monri. Aja kita mabela, aja tosi ko ki lo nanu imangnge aja. Okko kita he. Iya, itu kanja'na berjamaah. Itarimai sempajanna Pu Imang, itarimani sempajanna uranewe sibawa makkunrai. De itarimai Pu Imang, tapi engka sapurane tarima sempajanna, itarimai Pu Imang, itarima uranewe, itarima toi makkunrai. De itarimai Pu Imang, de itarima sempajanna uranewe, tapi engka makkunrai tarima sempajanna, itarimani sempajanna makkunrai. Itu, itu, itu. De gaga itarima sempajanna. Pu Imang detto, uranewe detto, makkunrai detto. Aga naseng Nabitta, tette'i natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala, nasaba najamai sibawa baraja. Ite, te, te. Kanja'na tu barajamaah. 99%. Itarima sempajanna. Daripada massempajang ale-ale ki okko bolae. Jadi tabe he, cocok na narapi. Ustaz, aga je Ustaz, melo ki lo massempajang okko masigi, naliwe carepana. Aga je Ustaz, melo ki massempajang, ai, aga je imangnge na, hai. Liwa tonga je. Mareppaki nangka topa na surat Yasin nabaca lattu cappu. Tabe, ternyata untuk memakmurkan masjid itu tiga yang perlu kita perhatikan. Oh, Pak. Oh, Pak. Ayo cakkaru duni, Bapak. Oh, Pak. Untuk memakmurkan masjid itu yang pertama yang kita perhatikan adalah tabe, perhatikan cleaning service. Pappaccinna masigie. Iya ko meloki mita mapaccing masigie, tagajini. Igaji moga papaccing masigi? Oh, alhamdulillah. Pantasa mapaccing masigita. Iya ko tagajiwi cleaning service, pasti dia punya tanggung jawab terhadap masjid. Loki mita masigie, tau de naigaji papaccinna. Tattala itu, tai ciccayo ko tai. Magi, de naiwaja cleaning service-na. Yang kedua, tawajai pabbanna. Nasaba beda itu pabbangi wajae sibawa de naiwaja. Oh, Pak. Oh, Pak. Beda itu pabbangi wajae sibawa de naiwaja. Meloki mangkalinga pabbangi wajae. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iwaja. Meloki mangkalinga de naiwaja. Meloki mangkalinga? Iyolo yorena napatuju le amanna. La, la, apa? Magani makkoro carata mabbang. Gratis, Ustaz. Oh. Coba gare tawaja pabbang ini. Tawajai. Anu tau melo lo massempajang subuh, mancaji de na lo massempajang subuh. Magi, makkere-kere mi toi mangkalingai. Accaratu airu minata. Makkedai bapak ibu, mate lalo ko. Itu bisa. Tapi iya ko makanja pabbangnge, tawaja pabbangnge. Masya Allah. Hayya 'alas shalah. Namu de namelo telo massempajang. Maka, "Wih, nigi jero mabbang." Masya Allah. Lo to massempajang. Jadi tabe, untuk memakmurkan masjid, cleaning service yang pertama, yang kedua papanna. Yang ketiga, untuk memakmurkan masjid, perhatikan imamnya. Beda itu imam iwaja sibawa de naiwaja. Iya, beda. Melogi mangkalinga imang iwajae. Nampa nanti imang iwajae. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Iwaja. Oh, majjuta iwajakengngi. Iya koi mande naiwaja. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Makkadai mange monri, we suju nako makmungnge. Bedai, Pak. Imang iwajae sibawa de'na iwaja bedai. Jadi ko meloki makanjai masigita, ini yang tiga kita perhatikan, cleaning service, Pak Bang, imam. Iwaja mana moge? Oh, Masya Allah. Pantasang. Makanja masigita. Aja ditataroi duina masigi. Oh, meloki aja 150 juta. Saya. Iya, tapi macarepa masigimu. Iya, tapi majappa bammu. Imanna nabbai. Tapi. Aja tataroi dui. Iya. Iya, ko parellu penrei gajina imangnge. Siaga gajita makkukkuene? Berapa gajita sekarang? Lima? Wih, 5 juta, po. Oh, 3,5. Iya. Harus memang tuh, pakkapala, muliakan hafalannya. Insya Allah. Apalagi bangsana mate nanate. Wuhu. Oh, iya ko kuita manengi. Siddi, dua, tellu, eppa, lima, enneng, pitu, aruwa, asera. Oh, alena maneng namale masigi ko Bulu Cenrana, iye, asera. Amin ya rabbal. Sere-sere malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Jadi tabe? Iya. Ko de tapale baca-bacana, lo bana ki mabberjamaah. Iya tu kanja'na berjamaah. Tettai natarima sempajatta Puang Allah Ta'ala. Iya. Di? Ustaz, oh iya, maitta ladde ni massempajang, Ustaz. Sikua-kuanna je pakkalinoang ni. Hih, magai. Melokko ga sogi massempajang? Oh, ajjama ko sitti. Iya tu sempajangnge, de' namappasogi tu sempajangnge, de'. Tapi nasabaki mi sempajangnge, napabbarakka itu tongetta Puang Allah Ta'ala. Tania sempajangnge pasogi to, tania. Tapi insya Allah barakka'na sempajangnge, napabbarakkai atuo-tuongetta Puang Allah Ta'ala, napabbarakkai sininna jama-jamatta Puang Allah Ta'ala. Pekkogi carana? Iya. Wajar ketika sholat tidak memberikan cahaya dalam kehidupan kita, nasaba magi, massempajangngi, cule-culeki. Apa engka to tu massempajang, pada ko nairi angin topang? Allah. Maccennei. Wajar sholat tidak menjadi cahaya dalam kehidupan kita, magi massempajangngi de' to ikhlas. Kega yaseng de' ikhlas? Moni masigi, assara si. De' to gaga ibu-ibu makkoro. Oh, ibu. Ibu-ibu e mega makko ye, ko moni masigi, assara si gini pale. Cocok ni assara besti, setengana menit 3 massempajang. Magai pole bottingnge. Tette 10 mopi napakeni skincare. Napakeni bulu mata tattongkanna. Nadapi wettu sempajangnge, naseng, "Weh, lisu siseppi bottingnge, bubarpi." Iya mana nabubar bottingnge, tette 2 meni. Lisu lo bolana setengana 3, nappa massempajang loro. Tette 3, moni radioe. Wajar ko makkedaki, assara si, setengana meni 3 massempajang jette. Ini, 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 ini. Wajar ketika sholat tidak memberikan cahaya dalam kehidupan kita, magi. Massempajangngi, sappaki dui. Apa engka to tu passempajang sappa dui? Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Isa dede ko kana. Apa mulai makkatabbere sappa dunia mana napaja mabbarasallang mani. Assalamualaikum. Ah, gaji pale yawana sadel motoro. Yang kedua tau makke. Wajar ketika sholat tidak memberikan cahaya dalam kehidupan kita. Jadi tabe, tabe, tabe. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, panira? Ko degaga nawita makkada tambai cauni. Tabe, jadi aja tacarebeangi sempajangnge, nasaba iyana sempajangnge dalam proses peringatan Isra Mi'raj ini, ini. Inilah yang dijemput oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awwalu ma yuhasabu abdi bi yaumil qiyamah. Yang pertama yang akan dihisab nanti oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap hamba Allah adalah as-salah. Fa in saluhat saluhat sairu amali. Iya ko makanjai sempajatta, Bapak Ibu, insya Allah maccio manenni iyaro deceng purai pigau okko lino makanja. Fa in fasadat fasadat sairu amali. Tapi naiyakia tabe, iya ko de tu massempajang. Tabe. Namuto manaha, maega masigi tabangung, tapi tabe. De tolle lolongengngi decetta magi, as-salatu miftahul khair, iyaro sempajangnge goncinna decengnge. Iya ko de tapigau sempajangnge okko lino, namuto manaha maega deceng tapigau monrinna iyaro. De taulle bukai nasaba magi, de tabawai pabbukana iyanaritu sempajang. Iya, iya, iya. Jadi tabe, aja tacarebeangi sempajangnge. Insya Allah, barang siapa yang sholat, inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Insya Allah, ko passempajang musti jagai. Kedo-kedona lagi tu tauwe musti jagai. Okko Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya, ko engka passempajang na biasa mopa maggosip, tabe, paressa sempajanna. Oh. Iya, iya, ko engka passempajang nasangalena, na magala mopa maggosip, tabe tasuro paressa, magai? Ini cawa. Tabe, tabe. Artinya apa? Sholat belum memberikan cahaya dalam kehidupan kita. Iya. Iya, ko engka, tabe, iya, ko engka passempajang nasangalena, tapi ko engka elettong nagasa majjoge, paressa sempajanna. De'to gaga makkoe. Saya selalu sampaikan sama bunda-bundaku yang saya cintai, tabe, iya ko wedding majelis taklim itu, iya ko engka elettong aja na to majjoge aja na. Pappisaui. De'to gaga koe. Alhamdulillah. Ada? Oh, ada? Oh, ndak ada, tabe. Tapappisaui majjoge. Dilarang ka berjoget, Ustaz? Tidak. Ya, cak aja to majjoge ko agamata de. Cuma, tabe, dilarang memperlihatkan kemolekan tubuh di depan yang bukan mahram. Haram hukumnya. Kenro ki pale ko melo majjoge, Ustaz? Okkoni olona lakkaitta, besti. Hi. Barang siapa seorang istri yang bersolek di depan suami, berjoget di depan suami, berdandan di depan suami, jungkir balik di depan suami. Malu. Natutui kamarae nobbi bapa'e. Sayang, tutui kamarae. Magi, meloka majjoge ko yolota. Barang siapa seorang istri yang melakukan seperti ini, nanti di yaumil qiyamah, istri yang semacam ini akan dibukakan tujuh pintu surga oleh Allah. Bebas memilih pintu surga mana saja yang besti-bestiku mau masuki. Ibu. Ibu. Berjoget di depan suami. Biasa juga majjoget ko yolona apa? Amalkan sebentar, besti. Iya, barang siapa yang membahagiakan suaminya, bahkan tabe, iya ko ri wettu melo'na matinro lakkaitta, Bunda Besti. Oh, Besti. Iya ko melo'ni matinro lakkaitta, takoncini kamarae, bersolek di depan suami, berdandan di depan suami, memakai pakaian yang paling tipis sekali. Namatellenna toje tu makkunraie, Besti, praktekkang. Ustaz, degaga pakaian manipi, Ustaz. Iya ko degaga pakaian manipi, tisu na tatempe-tempele, tisu, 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 tisu. Na lakkaitta matoje itu. Jadi tabe-tabe, kalau kita sudah melaksanakan mendirikan sholat, insya Allah sholat itu akan mencegah kita dari perbuatan keji dan mungkar. Iya, makkuaniro kapang ala siparengngerang Bapak Ibu di. Aja nakku makkutana makkada tambai piga to de, yang jelas melo nappaja. Iya, itu melo doanna nasaba pada witako makaddoni anu, jalangkote, de to jalangkote. Iya, ko engka jalangkote tabe taparessai. Iya, ko makaddoni tu jalangkote makkotu kaddona nabittiku makkokewe, meloni sijang. Baik, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intinya, tabe, pertemuan kita hari ini, pengajian kita hari ini dalam rangka memperingati Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siddimi. Iya. Satu kesimpulannya, aga ero tabe, taparakaiwi sempajatta. Tajagaiwi sempajatta. Insya Allah, nigi-nigi tau parakaiwi sempajanna, iparakaiwi atuo-tuongenna ko Puang Allah Ta'ala lino lettu akhera. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rabbal Alamin. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم إنا نسألك علما نافعا يا الله، ورزقا واسعا يا الله، وشفاء من كل داء وسقام. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.